Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugün de sizlere Yağmur Öztürk ve Erkan çiftinden güzel görüntüler, aşk dolu paylaşımlar sunacağım. Yazgı dizisiyle bir araya gelen çifte kumrular özel hayat aşkı yaşıyor. Yakında evlenecekleri söylenilen çifte kumruların güzel görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.